gadang rasokan. Ada nang sabot anjing. Mari kita jalan ke rumah sampai. Ande, siai ko, rajo babandiang malah kironyo. Nanlah mati rajo babandi dibunuh di rajo nan panjang dibunuh di rajo nan panjang. Masuk sih kok. Dipatigokan derang lawanan indah saya imbangan lawanan indah Baralia kabanyo lain aliyah ka dirisan bainan aluy aliyah ka dirisan bainan aluy. Pai manjapui ayah kandung eten kam radapa tahunan eten kam ladampa Acia sabenan alui. Acik deh nangis sampai dan jangan ada api.
ko ulang sekali lagi. Denai sadang menyabi. Dapat di denai kurang baca ka. Ayah aci ya malah. Apa? Tindak ka denai ulang tiga kali. Ya marah mau mulu buat den. Ayah aci ya bakal di mulah denai apa. Mulah. Ayah, ayah, di siku mulai bagali mangandara. Sejak semulalah denai katon, indah disimpan di dalam beg, buang saja kapamatang. Saja samulalah denai katokan, indah disimpan di dalam hati, buang saja ke belakang ya. Ayah kan nuang dek badan diri, ayah menyuruh janju denai, ayah membelo janju ayah. Mimpi buruk janju denai, rahasia nelo jua janju ayah. Ko ayah pai kapakat, mangkuta dia teh kudo, sisa bayi berjalan kaki ko manang ayam kinantan, di dagiang-dagiangnya di mangkuta. Tulang-tulangnya di sisa bayi, sasa indah kadang lupakan ya. Salah. Begitu. Ayah nang sada bagali mangan. Kadila dan ayah agak sadar gua. Ayah kandung diri denai, yang ayah den di mana kita dapat bantah di ayah den kita sadang di luaran dalam pinsi dalam padi tabang masuk banda kita sadang di pada pahangannya denai buruk ayah ayah tak berbantah juga dan kudung tangan sarang berjalan ayah juga indah mati luta taruang patah tidur aduh ayah tubuh sabaya tak nangku ayah tinggalkan kami ayah dia kandung mengkuta alam ayahlah mati tabunuh dipatikokan derang pandega dibunuh rajonan panjang mari kita jolang mai ayah sarato manti balik kainya sana memaki karya saja dan anak pandai apa lagi kamani kamu iya sama dapat nakui diri waam elo ganti sarawang jokain kode dan gantikan kerajoden dewa batana jumang gulai mencapai ayam mangapiang kayu dia denai dapat baparang bukannya denai takut mandi denai yang takut basa-basa mandi kalau buat mandalian bukannya denai takut mati denai yang takut patah-patah maranan dalam batunangan namun semantang ba itu kata Haji dahululah Haji selangkah denai riangkan dari belakang
Mandeh kanduang dek diri denai. Ayahlah mati tak bunuh. Dipatiko kandek rampan deka. Dibunuh rajonan panjang. Barikan kabake denai karya ayah. Biar denai napai membalik kandam ayah. Waktu tinggal 6 menit lagi. Usalah anak pancameh bana antah ko urang pai kasurang usah hati pancameh bana antah ko urang pai bagurang Sabai tatakui antujo setan. Sabai tatakui antujo setan. Lurahlah raso sabai turuni. Bukilah raso sabai daki. Napai manutui balik ayah kanduang. Oi irang kampung sabale lare. Ko suko irang kandenai. Ko indah. Adia kandung sabai nang alui. Lah panik denai dek mencari. Disikomolah kita batamu. Molah kita ke rumah gadang dia. Lurihlah jalan ke Bukit Putih. Jalannya urang ke Malako. Kasiah ke adia indak ke Putih. Kadinai aruk ke Salamun. usah disabi padi salibu kok disabi lukolah kaki denai malie dalam seribu hanya Tuhan pautan hati namun samantang pun mbak itu tuanan pandai pamanih mului manggun tiang dalam lipatan pape di luar runciang di dalam urang surang dipatigokan sampai tak bunuh ayah denai. Tantangan ayah hadiah bukanlah denai na membunuh. Kok mati bana ayah hadiah rajonan panjang lai gantinya dia. Adai di bumi baleh membaleh utang ameh babaya ameh utang nyau babaya nyau utang budi babaya budi. Bana baik itu kata adia. Tapi semantam pemba itu kau nak gadi mudah mata. Urang kira mai banyak dunia lo. Samantang denai padusi samantang denai batulang lunak tak takui sabai mati sabalun tabale dandam ayah. Iyo sabana kare hati kau. Sedangkan bapak kau orang alasati mati di kamu kau. Jika kau ngontik Melai dari mau di kau pengiriman. Lurih bana tuan menembak bak marantang tali cincin 9 putih cie putih jua kadene ulehkan iyo katuan juo nan dene harokan oi rajo nan san rayo kato urang kok bak mati bana sabai tuan juo nan kahilangan usalah tuan pamangi bana molah kita ke rumah gadang kasiah katuan kadene harokan. Jika baitu kata adia sanang di dalam hati, sajuk di dalam kira-kira. Molah kita berjalan lain. Oi rajonan panjang sigan yang anak rampadang babaju kesombo alui si jantan tahan padang tadi mau pakiriman sabenan
si kalodi inggo dirantiang si kadu dua lari bulunya dua halai go salah tolonglah peloi kekurang tolonglah tukuai go kurang bila yo Tuhan oi jika karimbo sanai sua kaikan rotan dalam rimbo bau karena muaropeti jika tak cinta sanai sua barilah kabar ke kami eten di ranah kota tinggi sana oi Ote, apa pendapat Ete setelah tampil tadi? Panas. Tanggapan sana setelah tampil tadi main talempong? Lumayan tegang, luar biasa, sangat menyenangkan. Saan saya na marato ay. Ba tanggapan Bapak setelah tampil orang-orang kampung tadi Randai? Suasananya mantap, hari cerah. Biasanya hari Siko kan hujan, musim penghujan. Kini kok pas awak tampil hari rancak, paneh, sajua. Awak juara 1, Bumbui Mangani. 1. Rancak mana Randai Mangani kau dah? Kapit kok? Ha. Koreng kan? Oh, deg-degan guys, akhirnya telah selesai. Terima kasih. Terima kasih telah menonton. Terima kasih telah menonton video kami. Jangan lupa subscribe dan share videonya ya. Bye bye. Assalamualaikum. Tidak.